đài nâng chẳng tự phliêng đi bà sân chìa thay đi tiết phliêng chụp thế tự đi nâng sọ lườn bà ní bì là nghị mình và rụp hiếp ní cao bì là nghị mình để tự xoan lan xoan cảnh chẳng cứ cố phung tế khlăng bà đây xâm rạp rực ní ứ thòi chân bà hơi phòl phá phòl xâm rạp chìa bà rốt tế xâm bay nêu tín nú mình miến phòl phá phòl tì ប៉ះពាល់តែទៅលើមុខរបរតែប៉ុណ្ណោះបាទប៉ុន្តែក៏មិនរំខានសម្រាប់ការត្រួតពិនិត្យរបស់សមត្ថកិច្ចច្រកដែរអត់រំខានលេខដល់ផ្ទះសម្បែងពលរដ្ឋដោយសារតំបន់ហ្នឹងអត់មានពលរដ្ឋនៅក្បែរមានដែរបាទច្រកហ្នឹងគឺមានពលរដ្ឋនៅជុំនៅខាងទឹកដីយើងណាបាទមានពួកខ្ញុំបានចូលទៅផ្សារច្រកដងហ្នឹងនៅខាងក្នុងទឹកដីថៃចាចូលទៅនៅភូមិច្រកនៅទីនោះគឺខ្មែរយើងជាអ្នកលក់ บ่านึ่งตีนุ่งแต่ใครกว่าจะถ่ายบ่ต้องลุกได้ดังแต่บ้องผมขมายยังไงดังแต่เมียนให้ปู่ดำบ้านเมียนเมียนได้บ่าจอดนั่งคือเมียนเนี่ยปู่ดำนึ่งจุ่มเนื้อคางตึกได้เยอะไงบ่าเมียนพวกชมลังหูปีดหาหมอดอลอ้อยหมอดอลอ้อยผมก็จ้องจูบบ่าจังกอดจูบกอดสควอลยืนตามตัวตัวเต้ขมเต้าจอดนั่งเมียนเต้นต้องยืนเต้าหยิกได้ปนท้ายอากาศโจลตัวขนมซาคังขนมตึกได้ถ่ายนั่งคือโจลบ้านแต่ปีดองไงบ่าโจลบ้านปีดองแต่จับตังปีโควิดมอมันได้บ้านนี่สิบ
ແລະຈັ່ງຊິຕົມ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 
ន្តរជាតិសពហ្នឹងហើយចឹងនៅទេសចរបើមិនជាបងប្អូនទៀមទាចង់បានមុខរបរនឹងវិញក៏អត់យូរដែរមិនយ៉ាងចាអញ្ចឹងឥឡូវគេបិទវាឥឡូវហ្នឹងទៅបដើបដើអញ្ចឹងមានអីក្រៅពីបងប្អូនដែលជាប្រជាពលរដ្ឋមានមុខរបរហ្នឹងមានដូរមុខរបរបាទដូរមុខរបរអីទៅរកមើលមុខរបរអីដែលអាចគិតថាចិញ្ចឹមជីវិតខ្លួនឯងបានបាទហើយយើងក៏មិនដឹងថាប្រាប់ឲ្យគាត់ទៅធ្វើអីដែរព្រោះរាល់មុខរបរដែលយើងរកស៊ីចិញ្ចឹមជីវិតវាអាស្រ័យទៅដោយជំនាញយើងដែរបាទចំណេះជំនាញហើយចំណង់បើអត់មានចំណង់ចង់ធ្វើធ្វើគ្រាន់ឲ្យតែរួចទៅវាដែរមានអីត្រូវមានគេបាទអញ្ចឹងមានតែបងប្អូនទេអាចផ្លាស់ប្ដូរមុខរបរហើយជាការពិតมันអាចធ្វើឲ្យណែតំបន់មួយដែលធ្លាប់តែហៅថាមុខរបរមួយដែលប្រកបកាលពីយើងមិនទាន់រៀបរយនៅតែអញ្ចឹងដដែលទេវាដាច់ខាតគេហៅថាបើសិនជាណែមនុស្សយើងចេះអភិវឌ្ឍខ្លួនហ្នឹងហើយពីមុនកត្រេកត្រាក់ខោអាវមើលមុខមើលក្រោយមិនស័កសមអីប៉ុន្តែឥឡូវនេះណែតម្លៃមុំមុំក៏ខោអាវស្អាតដែរខោអាវទៅជុះមុំមុំមើលទៅបែកភ្នែកវាស្មើនឹងអាតម្លៃនៅផ្សារទំនើបដែរបាទពួកខ្ញុំធ្លាប់ទិញអាវធំមួយពាក់ហ្នឹងពាក់និយាយគេក៏នឹងអាវធំក៏នឹងពាក់និយាយនៅទូទូអប្សរាយូរហើយបាទគេជាសួរតើជុំទិញអាវណាខ្ញុំថាពីកូរ៉េពីកូរ៉េតាមពិតលើឆាតអូស្អាតថ្មីគេតាមមើលទៅឃើញដូចស្អាតចា៎បាទលោកអញ្ចឹងគេថាស្អាតហើយយើងនិយាយ over brand នេះមកតើបាទខ្ជិលនិយាយកោមឆាតនៅផ្សារថ្មីបាទតែតាមពិតមែនលោកអ្នកអត់មាននិយាយលេងសើចទេគឺពិតប្រាកដខ្ញុំតើទិញនោះប្រហែលជា5 10វៀលអី5 10វៀលឆ្នាំហ្នឹងមិនធម្មតាបាទអីថ្លៃដែរជួយអាវទៅដាក់ទៅហំណាបាទ5 10វៀលណាកោមឆាតមែនប៉ុន្តែគាត់ថាមើលទៅបែកភ្នែកមកពីកូរ៉េដែរបាទអញ្ចឹងវាមានការវិវត្តអញ្ចឹងព្រមិនបាទអញ្ចឹងគ្មានអីក្រៅពីបងប្អូនបានទទួលតំណែងមុនអញ្ចឹងហើយកុំនៅទទូចដដែលដដែលទៀមទាដដែលដដែលគេអត់ឲ្យទេបាទអញ្ចឹងអភិវឌ្ឍខ្លួនទៅបងប្អូនហ្នឹងហើយទៅប្រកបមុខរបរអីផ្សេងហ្នឹងហើយដែលអាចទទួលយកបានឬក៏អាចមានលទ្ធភាព
nè miền lan cái cha lan ấy na môi nó ai lòng cắt rụm đèn nó nè đặc bàn nó nè miền nè miền lạt thì ấy vậy thì làm nè miền lạt thì phía về ở khu kia nè để à tàu cả tàu rồi tàu bay rồi bấm pel xin bấm pel là nó về ai tàu về bây giờ miền bắc phía bắc bắc bốn rồi mà ngày xin mà ngày chẳng bắc bốn tôi thưa các mà có lan đặc tàu bù thom ná chú này bạn đã lan ấy kì bà bù thom ná ở kia nè miền núi ở kia tỉnh lán rồi thấy kia múc tài chi bưng rồi cam mà coi để là từ từ cây từ thương luôn ai mày và nó chẳng nó ngay bọn vốn á khi ông nói sao thì dương xài tới hơi miền bọn vốn của mình mò chẳng tới chúng có và thay mình đang tiệt tàu bà tại lần ấy bình mất nghĩa tàu prum này anh ta đấy bạn thấy dương nghĩa từ mưa tức chủng nôn đè cầm phung ta lịch lung chọn cắt plau chọn prum này anh chọn đông và nó không sọc không bực bà chọn đông tức chủng nôn ấy màn lịch tăng vì mà sao mình mộng lại bạn thấy sản phẩm bực ní khi ông bàn công ca nghe dương phải chăm nêu này chật chọp đồ nó cứ ở thoát bực nâng mòn bà ní sản phẩm rút phép sản phẩm bực nâng tèm đòn rồi nè đẹp trong của phung tèm dây ní cứ rút phép nâng ạ bà bàn này tha chọ ní tực chùm nôn ní chập đàm sọ bần tích mà đòn bần tích mà đòn hơi bàn thấy sản phẩm lan khá tôi việc lan tôi để đực tùm ninh chọn cắt nâng cứ nếu mình tôi ăn ảnh nhạt ôi chọn cắt là lời tê đời xa tê tức nó viên đầu hồ và làn tôi mó với ai thua anh đại bà vô bị chầu đại cha cho mình bà làn thôm là lịch toàn bà tê nè ngày phân tay xâm rạp sạc mà phiếp bà co bà bò bà bà chìa bà rọt nâu tí nu có đôi chìa chi bà co nâu tí nu cứ nâu tê bà co bà bò chìa thoa mà đà tê bà chìa thoa mà đà tê còn người ta vì đồng khan đòi tức cắt plâu và năng bộ cái này cho nó về miền ô tội mùi bà khi chúng bạn chụp cho mùi nâng ở nhà thô nâu khai bắt đầu bóng khang mình trai thun tiền tức để lúc bà chạm ca nâu tiền nút có tha nè tức ní cư bà phê tức phliêng để phliêng nâu tam bà ná bụng này anh cầm chìa thay bỏ dường bà mình tức một bị thay sốt đi bà này ta phliêng cổ đoàn đọc nâu tam bụng này nâng chẳng tức phliêng ní bà sân chìa thay đi tiết phliêng chụp thế tức ní nâng sọ lườn bà ní bì là nghị mình và rụp phim đi cao vì là nghị mình để tự chọn để làm chọn cảnh những cú cục bông tế khăn và đây sẽ lập được ní ứ thòi chân bà hơi Paul Papal sẽ lập của chi bộ rốt theo sở bay nêu tín nút mình miễn Paul Papal thì Papal tay từ lưu mục rồi bò tay bộ nọ bà bật đây có mình rụng khăn sẽ lập cả trút bình nất rồi bò sẽ mặt cái chọn này อารมณ์การเล็กดอกแต่สมัยโบราณเลยสารลำบากนั่งอ่ะมีนโบราณนั่งก็ไม่มีนได้บ่าจอดนั่งคือมีนเนี่ยโบราณนั่งชุมนั่งคางตึกได้เยอะไงบ่ามีนพวกชุมชุมอันโจลเต้าซาจอดโดนนั่งนั่งคางนั่งตึกได้ไทยโจลเต้าเนี่ยพี่จอดนั่งตีนุ๊กคือทำไมยังเชื่อใจเนี่ยลูกบ่านั่งตีนุ๊กแต่ทำไมก่อนจะไทยมาตบลูกดอกดังแต่บางคนทำไมยังไงดังแต่มีนให้ปวดดังบ้านปรุงแดนให้ก่อนเคยชุมเต้านุ๊ก dương kịch thanh này ở school đại đại school ai mình chỉ cho miền ấy nè lụa đồ nó nung nè đào tập xa đúng không khơi mục nhóm lăng hồ biển hà một đó lắm một đó lắm cùng một chồng chụp và dân quạt chụp quạt school dương tam tu tu tê nhóm nhóm tự chọn nó mình tên tới nhóm tự nhật này phần tới ca chô từ không xa càng không tự đây thái nó cùng chô ban tại pì đòn này và chô ban pì đòn để chặt tăng pì covid mô mình đại ban như thế và khó khăn mình bán tàu dù đây và chọn đào ở đây ở lâu nít ở xa tê nè đầu thật lẹp cho một đó dương kịch thả phê thâm đi tích khi ta ở bàn và vừa lâu bàm ngày ní chạp tăng bị chung mô ở bàn tàu chạy chùm nuôi và nà mối phliền tì phí là vô là ca nghe nó chớn tì tiết kịch bị chung mà diễn bà to bà to và bà tê dương thua chìa mà chà bà tê hành kịch bị chung mà diễn nó chạp bị khai đọc mùi tấu tàu đó khai đọc phì là vô hồn mà rất là kịch bà chung thông thông bà dương mẹ nẹ thông ấy tao chô rùm bà chung ấy tao vô bò miên cái này chô rùm vô bò miên cái này tì bực xa ôm là bong ôm là bong của xuông bà dương nẹ vô bò miên ấy văn thế ảnh miên ấy thế bà vô năng tích lòng ta tao thừa thực ở đây kịch bà chung mà riêng ấy thôi
cho mấy vậy riêng hôm đá nè cảm phải chia với dân thời chìm chặt té cái chôm mà xin tới thời châu luôn đây và chìm chặt té hay khi ông nói mà chạm tiền nữa và dưỡng mình phải chạm tiền và chia bộ đoạt hôm nay dưỡng đó mình phải chạm tiền chạm tiền là ngày mình hãy chia mà chạm cầm mà xin bớt tiền cái này và chẳng đôi xa tè dương tàu cá tàu tour nấu bò đồng miền để cả lang nữa tam mua là than tam đập bon mui mui hơi có đôi chi bứt tơ ca kịch với chung thông thông dương tàu tè vô bò đồng miền luôn là mấy sọc sai với bộ bảo vốn với chưa bò rồi để quạt cầm phung tè nâu bò con bò xăm anh nhúc quạt ọt miên ở cả để tàu tè chui luôn nó ngoài chúng nó sông khăn khăn đang ở đằng tây chẳng quạt phân dương nâng hơi để chọn đăng thà rương những việc cao lao mấy ta mà dạ dương này cho bao dương này dây phun của họ còn tiết mình quạt phun của họ to tới bây thứ ai khối của giàu chẳng thứ thứ bò miên dương cùng hồi nè cái tàu sai bò miên bầm pla bầm play bầm phòn là ngay miên bầm mán dương chưa biết chun bầm nặng tới mà thà mình đắng bà thà mình đắng là ngay bà dương bà khi ông chừng ngò đá khi ông bà thà nắng khi chừng ngò khi ông chừng ngò đá xuống tới thằng nào chọc bẹp quan năng tới đôi chữ đường là bươn lươn chưa bà hay xem ra nếu con ông cá bột rồi rộp nấu bứt tơ ca tức chung nôn nếu con ông chăn nằm đi dương hoàn toàn khơi cá bột rộp chỉ ruộng là lời tê còn là ta sừng khép má rồi rộp nấu tam là bon mùi mùi là lời bà phụ phụ đời xa tê tẹt tôn chung mùi đang phải nhà tức chung nôn sầu púi có xuống cá dịch cam như ngay hay cá lực phèn cá sản phẩm chăn nuôi to nó cứ cứ xuống cả dịch cắm ai cứ xuống cái nạn cầm gà cung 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 mà thái cung hoàn thái có quạt lực đây và đôi khi đây phần tay xuống cả dịch cắmประมาณ nửa không sập đá này cứ cầm phung tay này miền cà phạc đô thạ đường nòm và chẳng riêng là cầm được cô hồn tinh tại mình men được cầm được cô ca nghe thì còn là cầm được cô thạ đường nòm nữa thấu con cháu nó khâu vào vát còn là ta chung mê nơi na âu mai nơi na còn là phần năng tiền tại mai âu có pu miền này và mai âu của pool miền này còn tay còn là mai âu thân đạo cầu chiết mũi tiết anh nắng thân đạo chiết mũi tiết để tôi tôi tu bổ tục bà chẳng này nắng ngày tôm tới giờ ông bố nè nấu tam sả lá mà cho nuôn lấy còn tay tới chiết chụp lấy à bà ta pleang chụp thẹ tự chụp lấy à bà hay bật tự từ lê mấy con nó chưa khơi đôi chia và to sọ đây bà đôi chia bữa bà màn ngày ní ở dương sự kiện khơi đầm bòn đầy miền cái lạnh ôm tụ để đuổi đoạt hơi ở lâu nữa khang khẹt cái đá thân nặng sốc miền là vì em khẹt cái đá đó tại thân nặng khẹt toàn ngày mà phơi muối phơi pi nữa và chơi thân nặng sốc là vì em và năng đuổi dài một trong một tiết dương khơi đuổi bắt đầm bòn ấy bỏ muốn kê bằng chỉ tiếng ôm tụ muốn kê ở đó mình chơi ở đó mình chơi ông hào gì muốn kê mà ông tại bộ mùa ngay nhẹ đi sạt nâng mùa ngay lâu nâng ngày lâu miền miền ở đò miền chế miền là vì em rụi hái khai cái đá miền bạch bóng rụi hái cái bốt cái hai đấy cái bốt đẻ chắc cái bốt cái ông rụi hái hay nâng cái bùng chám hay mà sao mấy đôi miền nè nít tiệt nè sừng trai chắc chắc sừng trai sừng trai ông đài nâng ngày sừng trai chắc miền miền pram miền pram khai đó nè mà miền pram khai đây pram đồng bọn này hay nước bát đồng bọn này tua lấy khang khai phẹp mót thật chương một phây mơn nè dạ bê pin ngày nâng hay đầu bê cặp bông chám phẹp mót tha miền chương một phây phẹp mơn nè cặp bông chám mò nhiều tên sửa chó bà nâng ơi ôi tờ chôn nhưng tao dương này quam trô nâu này bì thi bà năng tu để chùm nuốt đôi thân đã chết rượu bàn lúc châu nâu không xin làm đi và nông nhắm đi tới xa tại vị đại tập ba miền cây ca thông thông chỉ chân ở chỉ bị sai nước cứ nè covid và tỷ phí cứ nè dương chưa mà chạp tia nên cách bị chung mà diễn để tàu ca pi nhiều tầm khăn kháng á đây là tàu một châu rùm bị chung chẳng thấy bạn chỉ đi đại tập ba bạn lục châu mà chỉ làm nâng tại bọn bốn ai văn năng nơi tạm khẹt sợ bài là ngày cái gì bắt đầu bón một phây mưa nhẹ chiêng mà cặp bông chám mà phải trăm mươi nhẹ chiêng cái đấy và để buộc cho buộc trong đấy anh phải phèm không không thể ai lại đi chung với buộc tới khang là bị ai mà chẳng mà cái lon mò ở tầm miền này cái chập chân ấy để dương tao nó cầm chứ dương mình có tùy kiếm và khi mà ở
đặng thì đại biểu hình sơn nắng rồi cá miên thì là ca rồi cá miên là nè à là bò bò prà tam tè ấy đây đây biểu đại trâu ôi trời cứ chập cứ chung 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 tấu nhưng cứ chuyện lưu chung múa à cứ tôi ban bọc nhóm nó thề tấu đây bạn người ta nụ bò nhóm mà à thề tấu đây là kia chập nụ bò nhóm men chẳng người ta sầm nang mà đứa khó khó kia chẳng này các con sầm nang thì sao ta cá chậm bộ nhưng từ đồng mấy ot sầm nang thì sao vậy phong miền bắc dương sầm nang ngọt miền này đúng á và sầm nang ngọt miền từ tu ban đồng quan và bữa tới dương sầm nang miền từ tu ban ac nói sầm nang thì sao cá chậm chăn áo vậy nên người chăn áo đôi ao hay nên đồng miền này bùi bùi cả tao không bong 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 mà giờ nó được ngắt được ngắt rồi ta phải vì muốn nhưng mà ra khơi nhà chỉ cặp lâu chỉ lấy muốn nhưng tay nhà khơi nhà chỉ một tô đã cái trọ cái chỗ út cái trọ chỗ đã mòn ngày muốn tìm khơi mùi màu bị bùng giảm khơi là nó mòn rồi khơi cái trọ cái chỗ nó mòn cho chơi ê tết à ấy rồi úp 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 tức phải lên đây mà sao vậy? Món nè, mình món đấy bùa bể cô, anh khó là ơi, anh không, anh chốt lâu tay còn làm giặt cái chắp, hôm nay là cái thọ cái chốt đã cho bà hồng nằm bây giờ bể cô đỏ đằng hào mía, đỏ bể cô, bể cô, à, đó là này, nằng anh đấy, bảo vệ thì phí, à quân bên mình á.